la délivrance et la protection par le psaume. Faire le signe de la croix. Dieu vient à mon aide, Seigneur notre secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Ô Dieu qui est, qui était et qui vient pour des siècles de siècles. Amen. Je crois donc et je prie. Ma neuvaine avec les psaumes. Prions comme nous descendons. Moïse, le roi David, Asaph et tous nos grands-parents qui ont prié avant nous. Utilisons les psaumes dans les cultes familiales, ou au temple, parfois lors des fêtes religieuses. La neuvaine est une expérience intérieure, une démarche de descendre dans son cœur pour entrer en communion avec Dieu, notre Père très aimant. Une neuvaine dure 9 jours, rejoignant le culte, rejoignant le cœur de Jésus par l'intermédiaire des psaumes. Jésus nous a dit, « Venez à moi, vous qui peinez sous le fardeau, et moi, je vous soulagerai. » Matthieu 11, verset 28. Une neuvaine, c'est une période spirituelle pour demander l'aide, le soutien de Jésus, notre Sauveur, car rien n'est impossible à celui qui croit. Moïse a prié sur la montagne pour demander l'aide de notre Dieu. Nos grands-parents aussi, nous descendants, ont prié sur la montagne. Le roi David, Asaph, Abraham et nos descendants d'Afrique, ils ont prié. Jésus a prié sur la montagne pour demander l'aide de notre Dieu. Alors c'est notre tour de demander l'aide de Dieu dans la montagne. Prions. Ô Dieu, Dieu, nous te rendons grâce. Nous allons lire Romains 15, verset 4. Tout ce qui fut écrit dans le passé l'a été pour notre enseignement, afin que, par la persévérance et la consolation que donnent les Écritures, nous possédions l'expérience. Ô Dieu, mon Dieu, qui nous a donné ton Fils unique pour porter nos suppliques et nos larmes jusqu'à vous. Faites que, par les mérites et l'intercession de Jésus, nous soyons soulagés de nos peines et guéris par ces psaumes que nous allons lire. Guéris par ces psaumes que nous allons lire. Roi céleste, consolateur, esprit de vérité, toi qui es partout présent et en plutôt trésor des biens et donateur de vie, viens et fais ta demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es bonté, viens. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, ayez pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, ayez pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, ayez pitié de nous. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours dans les siècles de siècles. Amen. Très Sainte Trinité, ayez pitié de nous. Seigneur, purifie-nous de nos péchés. Jésus, pardonne-nous nos iniquités. Jésus, visite-nous et guéris nos infirmités à cause de ton nom. Seigneur, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Nous allons commencer le psaume, le chapelet, d'abord après le
Psaume. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié et mort, a été enseveli, est descendu aux enfers. Le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux et est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant. D'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Ayez pitié de nous, Seigneur. Ayez pitié de nous. Pardonne-nous, car nous ne savons pas comment se défendre. Nous sommes des pécheurs. Nous t'adressons nos supplications. Fais-nous miséricorde. Seigneur Jésus, fais-nous miséricorde. Pardonne-nous. Seigneur, aie pitié de nous. Seigneur, aie pitié de nous. Seigneur, aie pitié de nous. Sous le gros grain, nous allons lire le psaume 9, verset 12. Chantez en honneur de l'Éternel, qui siège à Sion. Proclamez ses hauts faits parmi les peuples, car il venge le sang versé. Il s'en souvient, il n'oublie pas les cris des malheureux. Seigneur, ayez pitié. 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 Chantez en l'honneur de l'Éternel, qui siège à Sion. Proclamez ses hauts faits parmi les peuples, car il venge le sang versé. Il s'en souvient et n'oublie pas les cris des malheureux. Seigneur, ayez pitié. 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 Toujours sur le gros grain. Psaume 9. Chantez en l'honneur de l'Éternel, qui siège à Sion. Proclamez ses hauts faits parmi les peuples, car il venge le sang versé. Il s'en souvient, il n'oublie pas le cri des malheureux. Seigneur, ayez pitié. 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 Psaume 9, verset 12 à 13. Chantons l'honneur de l'Éternel, qui siège à Sion. Proclamez ses hauts faits parmi les peuples, car il venge le sang versé. Il s'en souvient et n'oublie pas les cris des malheureux. Seigneur, ayez pitié. Seigneur, ayez pitié.
Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Chantez en l'honneur de l'Éternel, qui siège à Sion. Proclamez ses hauts faits parmi les peuples, car il venge le sang versé. Il s'en souvient, il n'oublie pas les cris des malheureux. Seigneur, aie pitié. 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 Seigneur, aie pitié de nous. Oui, Seigneur, car nous t'avons confié dans plusieurs problèmes, Seigneur, tu le sais, tous ces agressions. Seigneur, tous les sangs versés, te demandons pardon. Seigneur, aie pitié. Venez, adorons et prosternons-nous devant Dieu notre roi. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ, notre roi et notre Dieu. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ lui-même, notre roi et notre Dieu. Premier psaume. Premier psaume. Deux hommes et deux destinées. Premier psaume. Heureux l'homme qui ne suit pas le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et la médite jour et nuit. Il ressemble à un arbre planté près d'un cours d'eau. Il donne son fruit en sa saison et son feuillage ne se flétrit pas. Tout ce qu'il fait lui réussit. Les méchants, au contraire, ressemblent à la paille que le vent disperse. Voilà pourquoi les méchants ne résistent pas lors du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. En effet, l'Éternel connaît la voie des justes, mais la voie des méchants mène à la ruine. Deuxième psaume. Consécration et règne du divin roi. Pourquoi cette agitation parmi les nations et ces préoccupations dépourvues de sens parmi les peuples? Les rois de la terre se soulèvent et les chefs se liguent ensemble contre l'Éternel et contre celui qui a désigné par onction, arrachant leurs liens, jetant leurs chaînes loin de nous. Celui qui siège dans le ciel rit, le Seigneur se moque d'eux, puis il leur parle dans sa colère. Il les épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai établi mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je vais proclamer le degré de l'Éternel. Il m'a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-le-moi, et je te donnerai les nations en héritage
les extrémités de la terre en possession, tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les briseras comme le vase d'un potier. Et maintenant, roi, conduisez-vous avec sagesse, juge de la terre, laissez-vous instruire, servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous. Tout en tremblant, rendez hommage au Fils, de peur qu'il ne s'irrite et que vous n'allez à votre perte, car sa colère s'enflamme rapidement. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume 3. Confiance malgré la persécution. Psaume de David. Lorsqu'il fuyait devant son fils, Absalom. Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Beaucoup se dressent contre moi. Beaucoup disent à mon sujet, pas de salut pour lui auprès de Dieu. Pause. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. À peine vois, je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Pause. Je me couche et je m'endors. Je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Je n'ai pas peur de ces milliers de personnes qui m'assiègent de tous côtés. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu. Tu gifles tous mes ennemis. Tu brises les dents des méchants. Le salut appartient à l'Éternel. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Pause. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Ô Dieu qui est, qui était et qui vient pour des siècles de siècles. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi, ô Dieu. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi, ô Dieu. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi, ô Dieu. Seigneur, ayez pitié. Seigneur, ayez pitié. Seigneur, ayez pitié. Seigneur, ayez pitié. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Ô Dieu qui est, qui était et qui vient pour des siècles de siècles. Amen. Quatrième psaume. La sécurité qu'accorde l'Éternel au chef de chœur avec instrument à cordes. Psaume de David. Quand j'écris, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Ayez pitié de moi. Écoute ma prière, vous les hommes. Jusqu'à quand mépriserez-vous ma gloire? Jusqu'à quand aimerez-vous ce qui est sans valeur? Et rechercherez-vous le mensonge? Pause. Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme fidèle. L'Éternel entend quand j'écris à lui. Si vous vous mettez en colère, ne péchez pas. Parlez dans votre cœur, sur votre lit, et faites silence. Pause. Offrez
des sacrifices conformes à la justice, et confiez-vous en l'Éternel. Beaucoup disent qui nous feront voir le bonheur. Fais briller la lumière de ton visage sur nous. Éternel, tu mets dans mon cœur plus de joie qui n'en éprouvent quand abondent leur blé, leur vin et leur huile. Je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car c'est toi seul, Éternel, qui me donne la sécurité dans ma demeure. Psaume 5. La justice et la bonté de Dieu, au chef de chœur avec les flûtes, psaume de David. Prête l'oreille à mes paroles, Éternel. Écoute mes gémissements, sois attentif à mes cris. Mon roi et mon Dieu, c'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin, tu entends ma voix. Le matin, je me tourne vers toi et j'entends. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir à la méchanceté. Le mal n'a pas sa place auprès de toi. Les vantards ne peuvent résister devant ton regard. Tu détestes tous ceux qui commettent l'injustice. Tu fais disparaître les menteurs. L'Éternel a horreur des assassins et des trompeurs. Mais moi, par ta grande bonté, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec la crainte qui t'est due. Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes adversaires. Aplanis ta voix devant moi, car il n'y a pas de sincérité dans leur bouche. Ils ne pensent qu'à détruire leur gosier. C'est une tombe ouverte. Leur langue prononce des paroles flatteuses. Traite-les comme des coupables. Ô Dieu, que leurs projets provoquent leur chute. Chasse-les à cause de leurs nombreux péchés, de leur révolte contre toi. Alors, tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils seront pour toujours dans l'allégresse, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom, car tu bénis le juste, l'Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Appel à la bonté de Dieu. Au chef de chœur, avec instrument à cordes, sur la harpe à 8 cordes. Psaume de David. L'Éternel, ne me punis pas dans ta colère et ne me corrige pas dans ta fureur. Ayez pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car je tremble de tous mes os. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusqu'à quand me traiteras-tu ainsi? Reviens, Éternel, délivre-moi. Sauve-moi à cause de ta bonté. Car dans la mort, on n'invoque plus ton souvenir.
que te louera dans le séjour des morts. Je m'épuise à force de gémir chaque nuit. Mon lit est trempé de mes larmes. Il est inondé de mes pleurs. Mes yeux sont usés par le chagrin. Tous ceux qui me persécutent les affaiblissent. Éloignez-vous de moi. Vous, tous qui commettez l'injustice, car l'Éternel entend mes pleurs. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont remplis de confusion et d'effroi. Ils reculent soudain, couverts de honte. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, ô Dieu qui est, qui était et qui vient pour des siècles de siècles. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi, ô Dieu. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi, ô Dieu. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi, ô Dieu. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Ô Dieu qui est, qui était, qui vient pour des siècles, de siècles. Amen. Septième prière du psaume. Prière du juste persécuté. Complète de David. Chantée à l'Éternel. Au sujet de Cruche, le Benjaminite. Éternel mon Dieu, je cherche refuge en toi. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, sinon ils vont me déchirer comme un lion. Ils vont me dévorer sans personne pour me délivrer. Éternel mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'injustice, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, si j'ai dépouillé celui qui s'opposait à moi sans raison, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il me terrasse et traîne ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, Éternel, dans ta colère. Dresse-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me secourir, toi qui établis le droit. Que l'assemblée des peuples vienne t'entourer, revienne dominer sur elle dans les hauteurs. L'Éternel exerce son jugement sur les peuples. Juge-moi, Éternel, conformément à ma justice et à mon intégrité. Mets un terme aux méfaits des méchants et affirme le juste, toi qui examines les cœurs et les reins. Dieu juste. Mon bouclier est auprès de Dieu. Il sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui fait chaque jour sentir sa colère. Si le méchant ne revient pas à lui, il aiguise son épée, il bonde son arc et il vise, il dirige sur lui des traits meurtriers. Il lui rend ses flèches brûlantes. Le méchant prépare le mal. Il conçoit la misère et il accouche de la fausseté. Il ouvre une fosse, il la creuse, mais il tombe dans le trou qu'il a fait.
Sa misère retombe sur sa tête et sa violence descend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel, le Très-Haut. Psaume 8. La gloire de l'Éternel dans la création. Au chef de chœur sur la guitite. Psaume de David. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté domine le ciel par la bouche des enfants et des nourrissons. Tu as fondé ta gloire pour confondre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi, l'homme avide de vengeance. Quand je contemple le ciel, œuvre de tes mains, la lune et les étoiles que tu y as placées, je dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes soin de lui. Tu l'as fait de peu, inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur ce que tes mains ont fait. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les animaux sauvages, les oiseaux du ciel et le poisson de la mer, tous ceux qui parcourent les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Le jugement de Dieu sur les nations. Au chef de chœur, sur la mélodie de mœurs pour le Fils. Psaume de David. Je te louerai, Éternel, de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils trébuchent, ils disparaissent devant toi, car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu réprimandes les nations. Tu détruis les méchants. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, de ruines. Éternel, tu as détruit des villes et leur souvenir est perdu. L'Éternel règne pour toujours. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est une forteresse pour l'opprimé, une forteresse dans les moments de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Éternel. Chantez en l'honneur de l'Éternel qui siège à Sion. Proclamez ses hauts faits parmi les peuples, car il venge le sang versé. Il s'en souvient, il n'oublie pas le cri des malheureux. Fais-moi grâce, Éternel, vois la misère où me réduisent mes ennemis. Retire-moi des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges
dans les portes de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont creusée. Leurs pieds se prend dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se fait connaître, il fait droit, il prend les méchants à son propre piège. Jeu d'instruments pose. Que les méchants rejoignent le séjour des morts avec toutes les nations qui oublient Dieu, car le pauvre n'est pas oublié définitivement. L'espérance des malheureux n'est pas perdue pour toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant toi. Frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes pauvres. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, ô Dieu qui est, qui était et qui vient, pour des siècles de siècles. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi, ô Dieu. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi, ô Dieu. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi, ô Dieu. Seigneur, ayez pitié. Seigneur, ayez pitié. Seigneur, ayez pitié. Ayez pitié, Seigneur. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour des siècles de siècles. Amen. Seigneur, venez, adorons et prosternons-nous devant Dieu, notre Roi. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ, notre Roi et notre Dieu. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ, lui-même, notre Roi et notre Dieu. Et notre Dieu. Texte de l'Évangile. Luc 12, versets 35 à 38. Restons en tenue de service et gardez vos lampes allumées. Soyez comme des gens qui attendent leur maître à son retour des noces pour lui ouvrir dès qu'il arrivera. Il y frappera à la porte. Heureux les serviteurs que les maîtres à son arrivée trouvera en train de veiller. Amen, je vous le dis. Il prendra la tenue des services, le fera passer à table et les servira chacun à son tour s'il revient vers minuit ou plus tard encore et qu'il les trouve ainsi heureux. Sont-ils? Gardez vos lampes allumées. Soyez comme des gens qui attendent leur maître à son retour des noces. Aujourd'hui, il faut prêter attention aux paroles de Jésus. Soyez comme des gens qui attendent leur maître au retour des noces pour lui ouvrir dès qu'il arrivera et frappera à la porte. Oui, nous rendons grâce à Dieu. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Tu es la bonne nouvelle. Nous libérons du péché. Tu ouvres aux hommes, tes frères, la voie de la sainteté. Sois avec nous, Dieu. Ne nous abandonne pas. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ta règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour.
Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ta règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen.